chini Bru jati ni baoh wo brouh moilo nang, brouh rungnai sinai, brouh gyan nang, brouh chuhnai, jati no khaphang boi daoh daoh bai khe maya ong nai, chini Sir Hamsarai bsa Reang TPS, mpha mung khe ba le Reverend SK Msa hing yag ou. Tini nougkha sal 6ma August tal bosi 2023ma ni phungwai 8:00 sama wo sing khe Tata Medical Centre Kolkata wo bini bihih bsa, mma-mpha, takhu mkhu, jati bungso no yak bera ja ye, Kchusoyang Isor Probhu ni thing yo omor wo leinghoih ni hing ye bung thanngsao ha. Chini Sir Hamsarai bsa le chini Bru jati ni baoh wo bkha rinaiha sei. Brouh pho no kchang, akol pho no kaham sei. Bung snungmo lama khaoh bai pho naiha sing khe, bung le Shillong wo MA English pass sei. Abo dei khe ye no bung rungmo simo chini Bru jati ni baoh panda wo khuisoing ye bung Bru Student Association Shillong ni pho no president wo pho no tangsa ye phaimo sei. Abo mangthaoh phi ya ye Bru jati no rokha khe nai bai phrungmo kaham khe tuisamai naima baoh panda wo khe ye Central YBA ni president pho no ong ha. Abo mangthaoh phi ya ye Khakchang Khumba English Medium School chung joto si ou, aboro wo pho no bung principal rao wo ong ye Bru jati ni baoh wo samung tangsa ye bodei khe ye phaimo sei. Chini Bru jati ni ching yo keha gazetted officer, bung khe army, bung bosuh bosi chrai ong tong phuh wo, bodei khe ye bo purthimbi no yak bera ye thanngmo le chini Bru jati ni baoh panda wo betha khe ye khoti khe ye ma tong ou. Bung bo purthimbi no yak bera ye thanng pho, bini bihih bsa, mma-mpha, takhu mkhu, mchoi mchu rao no Isor se tuidul ye tuke paimai ya srabo ri ye tong yag nang si thou hing ye tini yo chung joto bo Kaubru YouTube channel wo naisao ye tongnai rao no request khe ou. Bini nouhsingkhor ni sahka wo prathona khe nai bai brao no chung omor ni pao ya ye tongnaima baoh panda wo nrao joto no siri ou.